Bu papağan kendi adını biliyor. Her papağanın sürü içinde kendine ait bir çağrı sesi var. Onların özel adı. Ve sadece kendi adlarına tepki veriyorlar, diğerlerini umursamıyorlar. Yani papağanına seslenirken dikkat et, seni gerçekten tanıyor. Ve bu, papağanların sadece küçük bir sırrı. Merak ettiğin başka sırları öğrenmek istiyorsan YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın ki doğanın gizemlerini birlikte keşfetmeye devam edelim. Bir sonraki hayvan keşfinde görüşmek üzere. Hayvanpedia TV'den sevgiyle.